Thuhilhna a lian 1. Na khempeuh a mawk napi. Jerusalem khua sungah kumpi a sem David tapa thugen siampa thugente. Thugen siampa in hih bangin ci hi: A mawk napi, a mawk napi, na khempeuh a mawk napi. Gimpi a nisa thuakin nasepna ah mihing in bang noptuam ngah ahi hiam? Khang khat bei-in khang khat hong tunga ahi zongin leitung kibangbang niloh hi. Ni hong suakin ni tuma, a hong suak kik dingin tum zel hi. Leitaw lamah huih nungin leilu lamah nung leuleu a, a zuih ngeina teng mah zui-in nungnung niloh hi. Lui khempeuh tuipi ah luangsuk a, ahi zongin tuipi dim nai lo hi. Tuipi tuite a khu-in lengin tuinak ah guah in zu a, a nak panin hong luangsuk kik zel hi. Na khempeuh lunggimhuai a, kuama gen zawh ding hi lo hi. Mit in a muh cim thei lo a, bil in a zak cim thei lo hi. A omsa mah bangin hong piang kik ding a, a kisemsa bangin hong kisem kik ding hi. Leitungah a thak na khat beek om lo hi. Hih pen a thak ahi hi, a kici thei ding khat beek om lo hi. Eite khan ma-in a omsa vive ahi hi. A beisa nate kiphawk kha nawn lo a, hong tung lai ding thute zong a khang kikte in phawk nawn lo ding hi. Thugen siampa tuahkhak thute. Thugen siampa kei pen Jerusalem khua-ah Israel kumpipa ka hi ngei hi. Hih leitungah a kisemna khempeuh entelin a thu kan ding ka ngaihsun hi. Pasian in tua bang nasep ei tungah hong guat pen a nuam het lo nasep khat ahi hi. Leitungah a kisem khempeuh ka mu khin a, tuate khempeuh a mawk napi na hi a, huihpi nung tawh kibang lel hi. A kawisate kimamsak thei lo a, a om lopi a omin kiseh thei lo hi. Pilna sangpi ka nei a, keima mai-ah Jerusalem a uk dangte khempeuh sangin ka pilzaw hi. Pilna le theihna a kici khempeuh ka theih loh om lo hi, ka ci hi. Pilna le haina, theihna le mawlna a kilamdanna ka zong hi. Ahi zongin tua bang ka hahkatna zong a mawk napi ahih lam ka phawk hi. Pil semsem lehang, kilunghimawh semsem a, tam thei semsem lehang, hong gimsak semsem zawsop hi.